Bueno, felis atardi. Nos ta atrobe back, back den nos notanan, sigur ku no, pasobra mes ta mirando tur loke ku ta pasando. Awe djarson un ora i merdia, ora di Kòrsou, ora lokal, si bo ta komiendo, Bon apetit, si bo a kabi kome, bon probecho, si bo tin ku kome ainda, disfrutá di bo almuerso, tanten ku bo ta hasi esei bo por skucha i mira ami aki den e programa ku tur djarason un ora i merdia bin ta bira e programa di tur djarason sigur e programa politiko ku tur hende ta bin ta skucha ta sigui kaminda bo ta informashon. Ya, kaminda ku aki den bo ta haña dokumento, nos ta ban analisá tur kos i ta esei ta loke ku nos ta ban hasi awe tambe. Hopi kos, shonnan, hopi kos. Di mes den e programa aki nos ta ban purba di pasa riba tur e loke ta tumando lugá, loke ta andando aktualmente, ya. Laga mi yama mesora tambe un saludo pa mi koleganan den frakshon di partido par, señor lider polítiko i señor lider di frakshon Wency Grigori, señor Steven Cruz tambe kolega den frakshon, señora Ana Maria Pauletta i tambe señora Zita Sus Leito, tur kolega di frakshon Den par tur bezig, nos tin nan trabounan, nos ta ban pasa dor di dokumentonan, e di mes tambe topikonan kayente, ya, manera emblema entre otro, i tambe unda e doshen miyon florin a keda. Pues, laga nos ban, nos tin hopi kos pa hasi. Mesora tambe nos ta ban drenta den dokumento, bo sa mes por mira, ya. Nos ta ban pa uno, nos ban sali kuminsá. Esaki tabata un karta dirigí dor di señor Quincy Grigori, fechá diesocho di òktober, Evaluashon di IPCO di sèptèmber-òktober 2022 di funshonamentu di Komishon Fiho di Reino General. Pasobra tabata tin un keskes den parlamento, sigur den komishon, pa loke ku ta trata akordá e, laga nos bisa, nótulonan òf e palabrashonnan durante reunion di EPCO si of no, pero di mes e pregunta tabata ta mi ke sa si kiko mi tin ku akordá, ya. Esei tabata un punto sigur e siman ku a pasa ei. Pues na atenshon di presidente di Komishon di Reino, Relashonnan Interparlamentario i Relashonnan Eksterior, apresiabel señor Today ku tabata laga nos bisa esun e presidente di e Frakshon, ya, nan e botea asina, tabata representá Kòrsou supuestamente. Resientemente Komishon Fiho di Reino bishitá e Interparlamentair Koninkrijksoverleg, IPCO, na Hulanda. Durante IPCO vários representante di diferente paisnan di Reino bin huntu i deliberá riba tópikonan ku di importansia pa relashon entre e diferente parlamentonan di Reino. Durante tantu e último IPCO na Hulanda komo esun ku tuma lugá na Sint Maarten, Tabata tin algun insidente públiko ku a lanta preokupashon serka vários miembro di e komishon i sin duda a afektá funshonamentu di e komishon aki. Esaki tabata bisto den e diskushonnan ku tabata tin den parlamento enkuanto ratifikashon di e lista di desishon, eksaktamente, lista di desishon di IPCO. A base di esaki suskrito ta aserká bo persona ku e petishon pa mas pronto ta posibel yama un reunion di e komishon fiho di Reino pa evaluá IPCO i funshonamentu di e komishon, pa asina yega na e akuerdonan pa funshonamentu di e komishon den futuro ku lo guia na mihó preparashon, partisipashon i kolaborashon di miembronan i al final un mihó resultado pa Parlamento di Kòrsou. Gradisiendo bo di antemano pa honra e petishon aki, mi ta keda atentamente miembro di Komishon Fiho di Reino pa Partido Alternativa Real, señor Quincy C. O. Grigori. Ya. Pues, esaki tambe pasobra a pidi Pasá ta kiko lista di desishon ta enserá. Promé ku bai akordá si, lógiko. Ya, bo ta manda mi bai firma mi ehekushon anto sin sa ku ta esei mi a firma. Mi mester sa kin mi ta firma, tòg? Bueno, oke, bon. Siguiente. Laga nos move, pasobra laga nos pasa dor di dokumentonan aki anto riba nos ban yega tambe na e tópikonan kayente. Oke, aki nan. Karta dirigí na presidente di Parlamento señor America Francisca, diesshete di òktober 2022, Reunion di Komishon Sentral riba e kuenta i relato anual di SVB 2021. Apresiabel señora America Francisca, Parlamento riba e fecha diesocho di juli 2022 a risibí di Minister di. SOAW, señora Larmonie Cecilia, e kuenta e relato anual di SVB. SVB ta ehekutá diferente leinan sosial, entre otro fondonan kra den e ordenansanan di seguro básiko BVZ, AVBZ i AOV. Lógiko, esaki ta e fondonan, señornan, ku ta karga e sistema di kuido ya sosial akinan na Kòrsou. Sin e sènnan den e fondonan aki, si e sènnan aki no ta sufisiente, no tin nundu e provishonnan ku nos konosé, a bin ta konosé na Kòrsou aki ku nos a tuma eigenlijk komo for granted di mes vanzelf. Si no tin sèn sufisiente sèn den e fondonan aki, e problemanan aki no ta eksistí òf no tin sèn pa kubri nan mas. Pues esaki ta e fondonan ku nos ta yama fondonan di prima sosial, tambe na hulandes nos ta yama nan schommelfondsen. Bueno, pues AOV ta penshon, 850 mil, 850 florin pa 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 luna, ya, mi a komprondé kisas tin te nuebe shen. AVBZ, mesun kos, Lei Labizjan, BVZ, ya, sin e sennan aki no tin nada pa loke ta trata esakinan, pues seguro. Durante último añanan tabatin diferente desaroyo den e fondonan aki. E fondonan aki ta forma parti di e schommelfonds. I nos ta mira ku e plaka den e schommelfonds ta bahando drástiko. Sí, pasobra no tin sèn pa hinka den e schommelfonds aki. Uno, no tin sufisiente hende ku ta traha, ya, òf laga nos bisa traha legalmente pa paga e primanan. pa kontribuí den fondonan di e primanan sosialnan aki, ya, bo pais ta envehesiendo, anto banda di esei gobièrnu tambe no tin sufisiente sèn pa tapa e diskrepansia. Pues e loke ku realmente tin mester pa kubri gastunan anto e loke ku e kobramentu di e diferente primanan di e trahadónan ta generá. Bueno, suskritonan ta mira ku e schommelfonds ta birando dia pa dia mas bashí. Esaki ta komo konsekuensia ku gobièrnu su kontribushon na e fondo aki kada bes ta bira mas altu pa mantené e balansa. Sí, paso si e kontribushon di esunnan ku ta traha i e prima ku ta retené na fin di tur luna ora nan kobra riba nan slip, primanan sosialnan aki, esei ta baha, anto e diskrepansia ku gobièrnu tin ku kontribuí kuné, pues e buraku ku gobièrnu tin ku tapa ta birando mas grandi. Anto gobièrnu di estado pa e buraku ei bira mas grandi pasobra gobièrnu simplemente no tin sufisiente fondo pa keda tapa e buraku ei anto pa e buraku bira mas grandi. Di no ta tampoko e buraku tin ku bira mas grandi, e buraku tin ku bira mas chikí. Bueno, a base di resultado di relato i kuenta anual òf kuenta riba gastunan di salubridat i tambe gastunan di penshon e ta nesesario pa nos komprondé e maneho ku a keda di ba den aña 2021 pa loke ta SVB en general. Tambe nos ke deliberá Riba kua ta e plano pa futuro pa por garantisá kontinuidat di nos fondonan di salubridat i tambe fondonan di penshon? Pa medio di esaki, hasiendo uso di artíkulo 33 di nos Reglamento di Òrdu, nos ta pidi señora Presidente pa yama un reunion di Komishon Sentral ku e tópiko Deliberashon riba e kuenta anual di SVB 2021 pa loke ta gastunan di salubridat i tambe gastunan di penshon. Ademas nos ta pidi presensia di Minister di GMN, Minister di SOAW i representante di SVB. Atentamente, Frakshon di par. Señora Zita Sus Leito, Ana Maria Pauletta y señora Quincy Girigori. Ya. Documentonan, esaki tambe ta otro carta di miembro di fraccion. Ya, manera bo ta mira, trabou, ya, trabou, tin cu tra, tin cu tra, trabou, tin cu tra. Pues esey tambe ta loke ta tumando lugar. Um, Pa nos ban p'e karta. Ok, esaki ta un karta fechá diestres di òktober 2022. Tópiko, Djesun pregunta di miembro di Parlamento di Kòrsou, señora Zita Sus Leito, tokante maneho di hòrtamentu di outo i plachi number. Sí, kos ta bira mando malu, en bèrdat. Hopi ladronisha, hopi atrako, nos mes ta mira den tokonan, nos mes ta mira video, grabashon, atrakonan den tiendanan chines, minimerkado, toko, atrakonan, hòrtamentunan di outo. Autonan ku ta keda di plundra di mondi. Apresiabel presidente di Parlamento, konforme petishon mi ta kontestá i duna splikashon riba e preguntanan hasi pa miembro di Parlamento señora Zita Sus Leito dia 30 di sèptèmber 2021 na Minister di Hustisia. E preguntanan lo keda kontestá den mesun sekuensia ku e preguntanan ku keda dirigí na Minister di Hustisia. Unu, ya, basando mira kinanan un lista di pregunta, ya, Den e kaso aki djesun. Ya, djesun pregunta. Anto sa e kontestanan ku e minister di hustisia A duna riba djesun preguntanan ku den e kaso aki señor Jesus Lito a hasi. Ya, pa loke ta trata hòrtamentu di outo. Bo sa mes ku e informashonnan aki, e informashonnan aki señores ta públiko. Ya, ke men di abo pueblo bosnan tin derecho riba e informashonnan aki. Unu, promé pregunta nos ta sigui pa e kontesta. Minister di Hustisia ta konsiderá kombatimentu di hòrtamentu di outo komo un prioridat? Kontesta, Ladronisia di outo ta un di e krimennan ku ta haña prioridat den kombatimentu di kriminalidat. Ladronisia di outo ta kai bou di loke nos ta yama high impact crime tambe. Ya, en bèrdat, na Kòrsou ta hopi alto. Tin un tim dediká pa investigá ladronisia di outo mustrando importansia ku hustisia i kuerpo di polis ta duna na e kasonan aki. Si e kontesta ta afirmativo, Pues un pregunta ta den kuantu lugar riba lista di prioridatnan esaki ta pa Minister di Hustisia? Kontesta, Ladronisia tin aktualmente mesun prioridat ku asesinato, kiebro den kas di negoshi, violensia relashonal, atrako i morto den tráfiko komo un delito ku ta impaktá nos komunidat hopi duru. Bueno, ok. Pregunta dos, Minister ta duna un instrukshon na Ministerio Públiko pa loke ta e punto aki? Si tin un prioridat, Minister por kompartí esaki ku Parlamento? Kiko ta kontenido di instrukshon? Ya, kontesta, di loke nos ta yama driehoeksoverleg, Minister di Hustisia, PG, Ministerio Públiko i Tim di Maneho di Kuerpo Polisial. Nos ta papia amplio riba kombatimentu di kriminalidat, entre otro ladronisia di outo. Si ta nesesario lo mi duna instrukshon. Na e momento aki ta trahando riba diferente método pa kombatí Kombatí ladronisia di outo, Mi por bisa ku mi instrukshon den driehoeksoverleg ta pa sigui tene ladronisia di outo komo un krímen ku nos tin prioridat. Ya, anto rei akinan bo ta mira datos. For di e datos pone na pregunta number tres por mira ku ladronisia di outo no ta sinando. Bueno, ya. Kòrda, den periodo pandemia di covid, dor ku bo ta di lockdown, Eigenlijk ladronnan tambe mas o menos ta den lockdown, ke men p'esei tambe bahada di entre otro ladronisia di auto of bo mira tambe hòrtamentu di auto i tambe atrakonan den tiendanan a baha, ya. Pues e sifra a baha, pero awor aki ku lockdown a kita ta bayendo, anto sigur tambe teniendo kuenta ku E situashon di inflashon mundial ku nos ta den, Kòrsou tambe ta den, pero tambe banda di esei e aspekto sosio-ekonómiko finansiero den kua pais ta, e sifranan aki ta bai subi, ta subiendo. Pues al kontrario di delito ta bon kontrolá i tin indikashon ku na final di aña 2022 Kòrsou lo konosé un sifra mas abou den komparashon ku hopi aña. Bueno, laga nos bon wak ku ta bèrdat. Pues esakinan ta e sifranan. Ya, nan ta mustra bo en bèrdat un bahada. Bueno, si esei por splika, tin por tin splikashon pa diferente kos, pa loke ta trata esei. Esnan ku ta bandoná pais, esei tambe ta unu. Ya, nos no ke negativo, pero nos mester ta realístiko si. Ya, pasobra situashon kon bai bin ta brèpènpè. Esei ta realidat. Anto hopi hende ta hasiendo hopi kos pa por keda drif hasta den e sirkuito shinishi pretu. Esei ta realidat. Bueno, i nos ta mira esaki. Mi ta pregunta ta tambe si hopi hende ta raportá hòrtamentu di outo. Esei tambe ta otro kos. Bo mester raportá esei pa e wòrdu registrá. Punto kuater. Ya, tin un maneho di informashon i komunikashon pa yuda doñonan di outo pa evitá i prevení ladronisia di outo. Via di Bureau Communicatie en Preventie ta publiká i duna informashon na medionan di komunikashon, medionan sosial i tambe ta hasi entrevista na televishon i radio pa duna informashon kon pa prevení mas tantu posibel pa no bira víktima di ladronisia di outo. Por esei tabata e kontesta dje minister. Pregunta sinku, Ministerio di Hustisia saka foto di kon tin tantu ladronisia di outo tumando lugá? For di e grafik, pues kontesta bou di pregunta number tres, Por tuma nota ku tin ladronisia di outo tuma lugá, sinembargo den komparashon ku añanan anterior por mira un bahada supstansial. Ladronisia di outo tuma lugá pa, unu, traha plaka, por ehèmpel bendementu di piesa, òf pa drecha un otro outo, òf kometé otro delito ku e outo, òf motibu ku piesanan no por wòrdu hañá aki na Kòrsou òf pa motibu ku no por kumpra nan paso nan ta karu. Ya, pues tur esei ta kai bou di piesa. Pregunta number seis, Minister tuma nota ku mas i mas plachi number di outo ta keda òrtá pa asina bai hasi otro aktonan kriminal. Kantidat di plachi number ku a keda òrtá. Nos ta mira kinanan. 2020, 169, 2021, 132, 2022 te ku. ougùstùs 120. Ya, pues nos tin kuater luna mas despues di e informashon aki. Pregunta number shete, Minister tin un maneho pa esaki kaba? Kontesta, No tin un maneho riba su mes. Loke polis a kuminsá un tempu ku un tèst kaminda pone un tipo di kamera ku ta lesa plachi number i ku ta duna reakshon riba numbernan ku wòrdu marká pa kualke delito. Pues number hòrtá òf den un atrako etc. Ta pensa pa wak si por pone e sistema aki den práktika. Pregunta number ocho, Minister tin pensá pa trese kambio pa asina subi kastigu pa hòrtamentu di outo i tambe di plachi number? Kontesta, Ladronisia di outo i plachi di number aktualmente ta bou di kontrol. Esei no ta nifiká ku ta kita e atenshon òf keda di bini ku métodonan nobo pa sigui kombatí e fenómeno aki. Manera mi a splika e ta keda riba nos lista di prioridat pa kombatí krímen lokal. Pregunta number nuebe, Kon minister ta mira uso di kámara rònt nos isla pa kombatí e delitonan aki? Kontesta, Uso di kámara ta un bon opshon pa kombatí kriminalidat i ladronisio di outo tambe. E kámaranan instalá a mustra nan balor i nesesidat. Nan ta dunando tur dia di nobo nan frutanan. Ok, pregunta number dies. Ministerio ta trahando ku un otro òf ku otro ministerionan pa asina por kontené e problema aki? Kontesta, Ministerio di Hustisia inkluso kuerpo di polis ta traha ku otro ministerio òf servisionan manera Ministerio di VVRP, Duana di Kòrsou anto Servisio di Impuesto di Kòrsou. Último pregunta, Djesun, Minister lo por informá Parlamento den kuadro di un maneho integral ta kiko spesífiko kada ministerio ta hasi pa asina por atendé e problema aki huntu i asina kuida nos komunidat? Kontesta, Tin kombersashon ku negoshinan ora e kaba pone mas seguridat na lugánan di stashoná outo den besindario di negoshi. Polisnan ta kore ku mas frekuensia den besindario kaminda ladronisia di outo sa tuma lugá. Tres, ta papia i a yega di papia kaba ku importadónan di outo di e markanan ku ta wòrdu mas tantu hòrtá, informatie gestuurd. Kuater, ku frekuensia ta hasi uso di análisis pa por yega mas lihé na informashon di delinkuente òf grupo di delinkuentenan ku ta hasi nan mes kulpabel na hòrtamentu di outo i asina por buska nan i detené nan mas lihé posibel, informatie gestuurd. Punto sinku, Ta hasi uso di medionan sosial tokante di e maneranan pa evitá ku bo outo ta wòrdu hòrtá. Seis, Huntu ku Stichting Overheidsaccountantsbureau di Deliberatie por yega na prosesonan di manera ku ta hasi hòrtamentu di outo ménos atraktivo. Por ehèmpel, ku bo outo ta envolví den un desgrasia òf ku e outo bin kibra bin kibrá for di eksterior. Bo no por keur si bo no a prueba na keuringslokaal unda òf serka ken bo a haña bo piesanan. Aki keuringslokaal, polis, servisio di impuesto di duana tin ku traha huntu pa por yega na algu asina aki. Nos ta di spera, nos ta duna tempu tempu pa verifiká si ta homologá. Di e forma aki mi ta spera miembro di parlamento señora Zita Sus Leito haña e kontestanan riba djesun preguntanan tokante di maneho di hòrtamentu di outo i plachi di number na Kòrsou. Satisfactorio. Bueno, pues esey an tin cu bisa. Un beke nos ta ban pa Forte Airways tambe. Ya, laga nos caba cu e documentonan aki pa nos ban den e toetje. Dus diferente toetje tin. Bueno, aki nan lista di palabracion di IPCO. Miembronan di Parlamento, na miembronan di Parlamento carta 12 di october 2022. Apresabel miembronan di Parlamento risibí pa medio di e karta aki lista di palabrashon ku wòrdu firmá na final di reunionnan interparlamentario ku a tuma lugá 27 pa 30 di sèptèmber 2022 na Hulanda. Atentamente, Presidente di Parlamento, America Francisca. Esaki ta lista, afsprakenlijst, lista di palabrashonnan di IPCO. Sa nan mira aki, laga mi spaña, mira, di ki? Pues esaki ta loke ku parlamentarionan tabata kier a sa promé ku akordá un ke otro. Ya, ta pasá un polensia tambe. Kuent e asuntu di dekolonisashon tambe ta meki den sklabitut, standaard ta mesun diskonan. Lei di konsenso, defisit demokratiko, o etsetera, etsetera. Si bo ke lista aki, app mi tres bia seis dos kuater kuater dos i. bo ta hañ'é. Ya. Bueno, nos tin mas kos pa atendé, pues nos ta ban sigui. I tambe bo por a mira e agenda di e IPCO ku ta tuma lugá 27 di sèptèmber te ku 30 di sèptèmber. Ok. Forte Airways, Minister di Hustisia a bai India pa un konferensia di Interpol kaminda mas ku 190 pais a partisipá. Bueno, nos ta spera ku e bin ku un relato tambe di e trabou. Nos a komprondé ku el a duna palabra, nos a mira hopi nèchi riba potrèt, riba screen. Delegashon di Kòrsou, nos spera tambe ku ta bin algu afó pa Kòrsou, ya, kon pa kombatí kriminalidat, sigur kriminalidat ku ta krusa frontera, grensoverschrijdende kriminaliteit mi rente yam'é, pues ku no ta simplemente un biahe sin kontenido, pero realmente un biahe di trabou, i esaki ta tuma lugá te ku 21, nos a komprondé, ui, te ku 27 di òktober, ok, si, dos siman. Aha, dos siman, dos siman, sí, dos siman. Yes, ya, bueno. Siguiente. Esaki ta VVRP, Minister Cooper, di diesdos di oktober pa diesseis di oktober, la bai Hulanda riba invitashon di Bureau Telecommunicatie en Post. Partisipá na grote Hack Shield Event Leusden. Manera mi a tende un parlamentario of un politico a bisa no ta tur invitacion ta cos di acepta paso tin prioridad mucho mas grandi den pais. Bueno, nos a comprende aki wak shownan esaki ta transparencia. Ya, dikon mi ta kompartí tur e dokumentonan aki ku bosnan? Anto mi ta purba di pasa, ya, rekapitulá dor di nan. Ta bosan haña un bista kiko tur ta tumando lugá den pais Kòrsou. Ya, pasobra esei tambe ta parti di mi trabou. Pasobra grita, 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 ya, sigur gritonan emoshonal sin sin sa ki ta tumando lugá den pais, sin kontenido pa kolmo, sin konosementu pa kolmo. Ya, p'esei mi persona ora mi papia, mi ta papia basá riba echos. Ta p'esei tambe medio di komunikashon ta aserká mi ku asina tantu frekuensia, paso tur loke ku mi ta bisa, ya, no ta kos ku mi a saka djatras. Ta kos ku ta basá riba echos. Anto p'esei mi ta mustra boso mi ta kompartí ku boso dokumentonan aki, pa ora boso tende mi papia, ya, boso sa ku mi ta papia a base di echos. Pues esei tambe mi ke kompartí ku boso, pasobra bosnan tambe tin ku bira hendenan ku aworó despues. Ora bo ta duna e opinion òf unda ku bo ta, bo ta na snack, bo ta na skiniachi, bo ta den toko, bo ta supermerkado, bo ta boi palu, bo ta tende hende ta papia kos sin pia sin kabes, ku bo tambe por korigí nan i forma parti di e diskushon pasobra bo ta bon informá, pasobra bo ta bon konsientisá. Ta esei ta loke ku idea ta tambe den esaki ku pa bosnan ta konsiente di kiko tur ta tumando lugá den pais. Bueno, pa nos sigui. Pues, anto kiba ta bin saka afó for di e dokumento aki? Bueno, nos ta mira uno Asi, nos a caba di atende Forte Airways, pero tabata tin un Forte Airways mas tambe, banda di esei aki dena, nos a comprende pa Virgin Islands. Pero loke ta interesante pa sa eigenlijk documentonan cu ta drenta parlamento anto cu ta wordo acorda, ya. Y aki nan bo por haña un bista kico tur nan ta. Lo mi, lo mi menciona loke Pa ami anto, òf en todo kaso, loke sigur politikamente ta interesante i ta relevante i kisas tambe pa abo ku ta bezig ta skucha i mira por ta interesante i por ta relevante. Sí, akinan tabata tin unu, partisipashon, eigenlijk Caribbean Tourism Organization, selebrashon Dia di Aviashon di Caribe, a tuma lugar djesun di ku djeseis di sèptèmber, di kua minister tambe partisipá. Mi kere bon tambe kiko tabata e balor agregá. Relato di trabou sumamente interesante pa Kòrsou. Ya, ta esei nos ke sa. Pa Kòrsou. Kiko tin aden pa Kòrsou? Ta esei loke nos ke sa. Bueno, tambe nos keda sigui. Ordenansa eigenlijk ta e Landsverordening Normering Topinkomens. Ja. Aki nan a mira karta fechá 26 di ougùstùs di Parlatino, Parlamento Latinoamerikano i Karibeño, na presidente di Parlamento di Kòrsou ku e petishon pa tene un terser reunion di e Komishon di Asuntunan Laboral i di Prevenshon Sosial na Kòrsou. Tambe nos por spera ku lo ta bai tin un konferensia akinan muy probablemente di Parlatino na Kòrsou. Tambe ok. E raport di Contraloria General pa loke ta trata e overdrachtsbelasting dor di kantor di notario na Servicio di Impuesto di kua Minister di Finanzas tambe kuminsá pick up. Bueno, ok, laga nos sigui. Kiko ta bai tuma lugá e dianan aki? Esei ta relevante. Ya? Djabièrnè awor. Presentashon di alumnonan di Sky i di Radulphus College pa loke ta trata futuro gobernashon i nan propio programa di gobernashon. Sumamente interesante pa wak ku nos muchanan mes ta pensa di politika, maneho di pais, sumamente relevante. Diesnuebe di òktober, pues awe, manera mi bisa bosnan, Pa loke ta trata e tereno ku gobièrnu di Kòrsou ta bai bende ku gobièrnu merikano, asina por traha e edifisio di konsulado dosha mion dòler invershon tremendo. Siguiente, esaki ta un lugá djobièrnè siman pasá, deliberashon ku minister di enseñansa, siensia, kultura i deporte i representantenan di autobusbedrijf i direktor di sektor di Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte i representantenan di shofèr di transporte eskolar enkuanto transporte eskolar. Ya, nos a komprendé ku gobièrnu por skapa miónes si e eigenlijk laga esaki tuma lugá dor di ABC. No, esaki tabata esaki tabata tin di aber ku e tereno. E gobierno, consulado americano, gobierno americano, bueno. Esaki tabata un presentacion cu autobusbedrijf a duna, ya, den parlamento den e comision Nieuw Schoolkinderen Transport naar een effectief en efficiënt model. Si bo kere, bo app mi bo ta ñe. Anto aki tin tambe huntu ku e splikashon nan ta duna bo kon nos por spar sèn pa loke ta trata di transporte di muchanan ya pa skol konforme e plan aki ku ABC a presentá. Anto den kual a buta diferente senario. Senario unu, muchanan mas bieu ku dieseis aña. Senario dos, Mas bieu ku dieseis aña pa bai pa ABC, mas yòn ku dieseis aña pa kompania di busnan chikí. Senario tres, Nan ta orienta un ke edatnan, dieseis pa bai dieskuater. Mesun kos senario kuater. Kiko ta e gastunan? Sigur si ta Kompanianan tin ku transportá muchanan òf tin ku wòrdu kubrí. Pues bo ta ñe, ya? Anto nan ta papia bo kinan di potensiele besparing. Anto bo ta mira senario tres, esun kaminda bo ta spara mas tantu sèn, 1.6 mion. Suponé esaki ta riba un base anual. Despues senario dos, despues senario kuater, despues senario unu. Senario tres, esun ku bo ta spara mas tantu sèn, di 1.6 mion ta e senario aki. Mas bieu ku djeskuater aña ta bai pa ABC, eksklusief funderend onderwijs i segun mi SO ta middelbaar, un parti jonger dan 14 jaar. Van bedrijven naar kleine bussen. Oké, bueno. Pues, tur nos a pasa tambe dor djesei. Tabata tin siman pasá djaweps, diestres di òktober, e reunion ku mi a bisa boso den Parlamento pa loke ta trata ratifikashon di lista di palabrashon di IPKO di kua tabata den Bululú. Ya, boso a mira awor e lista, mi a present'é na bosnan. I tambe tabata tin diestres djaweps. Sigur pa loke ku ta trata tópiko di dekolonisacion, al fin al kabo mas spera ku un par di parlamento, sigur parlamentarionan ku a trese punto aki riba agenda, mas spera ku nan lo a kanta independensia, lastimamente no a yega asina leu, nan no kant'é. Bueno, anto tristu ta un kolega di sigur un di nan aki di su mes partido bisa ku intencion di e kabayeronan aki eigenlijk ta pa independensia, wèl, Si bo ta pro independencia kantero. Bueno, ok. Laga nos ban riba e punto di M'a bisa bosnan siman pasá ku nos tin problema serio riba tres aspekto pa loke ta trata reforma di pais. Ya, i den e karta aki fechá diesun di òktober binti 22, e sekretario di estado ta informá presidente di Tweede Kamer ta kua ta e puntonan. Ya, anto boso ta mira nan. Nan ta tres, uno, klima di invershon, dos, ta nan aki, maneho finansiero i tres, e sektor públiko di kua tur ta kore retraso. Nan ta kore retraso. Esaki ta e kurason di e problemanan di Kòrsou pa dékadanan kaba. Anto m'a bisa, m'a bisa esaki for di aña pasá, ku nos problema ta ashonan ku nos ta beat around the bush, nos ta drai muchu en bes di atendé e problema. Anto m'a bisa ku esta ku e landspakket aki ta bai yega un momento ku ora tin ku yega kurason dje problema, nos ta keda beat around the bush. Anto ta esei ta loke a pasa i ta pasando. Pasobra nos tin miedu di atendé ku friends and family den sektor públiko, nos tin miedu di hiba un maneho presupuestario ku disiplina. Ya, pasobra sigur mester keda paga huur di edifisio, tin ku hinka sèn den stichting di amigu, ya, tin ku paga overtime, tin ku paga consultant, tin ku hasi yen kos. Anto p'esei no por hiba maneho finansiero responsabel ku disiplina presupuestario, pues un presupuesto den balansa, ya. Anto nos klima di invershon, red tape. Cost of doing business muchu altu. Ya, pasobra elektrisidat, awa, tarifa ta altu, pasobra dikon ei den tin ku paga pa famia, amigu, konosí ku si no ta paga kuenta di awa ku nunka nan bini nan haña kuenta di awa pa paga. Pero nan ta yena pisina tur dia. Ya, pasobra nos tin ku paga p'eseinan. I pasobra nos aparato públiko, sigur pa loke trata servisionan, departamentonan ku tin ku atendé, sigur ku pèrmitnan, ta lòg, ta trag. Hopi hende ku a wòrdu tumá na trabou, amigu, kompincho, nan no tin eksperensia, nan no tin e formashon adekuá, nan no tin e kapasidat. Nan a kai ku paraplui den pa fabor polítiko. Hopi di nan ta bin traha mèldu malu, pero fin luna nan ta kobra. Pues tur eseinan Ya ta hasi bo aparato lòg anto p'esei bo tin e red tape, kosnan inefisiente, inefisiensia, inefisiensia dor di korupshon. Nepotismo ta un forma di korupshon, nepotismo ku otro palabra ta friends and family, hinka famia, amigu, konosí den aparato públiko duna nan trabou, laga nan bai frustra idea numa te ora nan bak ku penshon. Pero ta pueblo ta paga, ta ami ku boso sèn. Pero nos no ta mira nada bek p'esei. Pues ta esei ta e problema di e kurason, e kurason di e problema na Kòrsou. Anto mi a bisa ku esta ku landspakket ora tin ku yega na rais, kurason di e problema nos ta ban dundulá bira. Ta esei ta loke a pasa. Ya, anto CFT ta bisa bo tambe ku nan tin miedu pa loke ta trata e kapasidat Pa ehekutá. Paso, no únikamente nos falta kapasidat di pensa den kapasidat, pero nos falta kapasidat tambe pa ehekutá. Pero banda di esei nos falta bolas, kohones pa tuma desishon ku ta korekto pa pais. Pasobra nos tin ku wak amigu, nos tin ku wak partido. Ano, mi keda bon esei, mi keda bon esai, mi tin rabia ku mi. Anto hopi hende ta kere ku esei ta politica. Politica, laga mi bisa boso un kos, bo ta biba den mundu di fantasia? Si bo ke tene tur hende kontentu bai bende ice cream. Ya sta asina nan no ta kontento pasobra sa bo e koun ta grandi, koun ta chikí, e ice cream a smelt lie. Si bo ke tene tur hende kontento no drenta politica. Den politica ora bo drenta politica ta pa bo sirbi. Ora bo drenta maneho i kontrol di pais ta pa bo sirbi interes general di e pueblo ku bo ta abinan, direktamente òf indirektamente. No ta lógiko ku no ta tur hende bai gusta bo. Ta lógiko. Pero bo tin ku tuma si e desishonnan ku e pasonan ku ta korekto pa pais. Ki mi tin ku nes ku nan gusta mi laga gusta mi? Mi tin ku wak e bienestar dje pueblo na promé lugá. So te a buta mi nan, tòg? Si no a mester na politika, bai otro kos, piska, bai sinta bai palu, papia ku e kens. Bo a keda kas wak televishon. Esei ta e realidat. Pues, manera mi a bin ta indiká problema i mi a mustra ku san tambe, pasobra tin e e laatste pakèt nobo pa e último kwartal, enton mi a mustra ku san ku den kaso di Kòrsou ya sigur e kolòmnan kòrá a kuminsá bini. Enton nan a kuminsá bini, nan a kuminsá bini, enton nan a bini kaminda M'a kaba di indiká bosnan ku ta sigur e tres áreanan ei. Esaki ta esun di Kòrsou, ya, sa no mira bei aparato públiko. Te aki, siman pasá tambe m'a pasa dor di dje. Anto e ki ta pasa, nos ta bai mesora tambe pa e landspakket, anto bo ta mira ta unda el a pega. B punto kuater punto un punto sinku, B punto kuater punto un punto, si. Ok, bon. Punto un punto sinku, un punto A, un punto B, dos. Ok, awor nos bai ta kinan e ta. Doorlichten organisatie onderdelen en processen. Nos ta papia kinan di aparato públiko di Kòrsou. Nos tin vertraging. Pasobra ki ta pasa ora bo bai skrutiná e aparato ku su prosesonan, ku su departamentonan, bo ta bai tochi ku hende. Esei ta e problema. Planifikashon di investigashon e kuadro, ni esei. Pasobra nos tin miedu pa kuminsá riba e rumbo ei. Uitvoeren doorlichting, ehekutá e skrutinio. A kòrda. Ya, pasobra ta einan ta kaminda kos ta kòrda, kòrta. M'a bisa tambe for e siman pasá. B punto ocho. Bo bai bèk, ok, teki. Ya, B punto ocho. Ki bo wak na B punto ocho? Doorlichting di e Human Resource Function. Ya, bin ku proposishonnan pa mehora, pa desaroyá i implementá. Maneho, konseho, administrashon, instrumentonan. Ya, kon nos ta ban mehorá e Human Resource afdeling di gobièrnu? Laga nos yama e kos manera ta. Kon nos ta ban purba di evitá ku ta tuma Con pinche amigo conoci, friends and family den aparato gubernamental. Laga nos yama e bestianan na nan yu nomber stop di keda usa terminonan bago. Te sinti e realidad. Ya, te sinti e realidad. Anto por ultimo, manera mi indica tambe, clima di inversion. Aanpak red tape 1.6.3 a teki, nos ta ban e, Ya, bo sa mester mira esaki te lans pakèt Kòrsou pa último kuartal, un di òktober te ku 31 di desèmber binti binti dos. Akordá pa ken? Oh, nos no ta nan, no ta nos, te ke. Sèswa. Lans pakèt Kòrsou, akordá pa partido ku a kampañá Plan B. Nan ta akordá plan A ke, nan mester repetí. Nos ta nan. Bon. Um, bon, ora laga nos ban pa I. Laga nos ban pa I. Ja? 1.6.3. E, F. Awor ta bon ku boso a ehekutá reforma. Boso a boso mes ta pasa dor di dolónan tambe. Eigenlijk dolónan ku ta tochi mayoria bia boso mes. Aanpak red tape kòrá. Pasobra dikon? Akinan bo tin ku identifiká proseduranan ku tin ku wòrdu optimalisá pa otorgá pèrmit. Ta mayoria bia ki ta pasa bo ta bai misa atrobe ku hende. Servisio, departamento, prosesonan, proseduranan. Ya i tambe kambio di lei. Renobá landsverordening horeca en drank. Ya pues klima di invershon. Red tape, cost of doing business. Loke mi a bisa bosnan, nos bon wak e. Cost of doing business, a teki, 1.6.4. No tin plan, no tin kapasidat, no tin nada. Pasobra ki ta pasa na e momento ku mi tin ku bai investigá dikon cost of doing business Kòrsou ta asina altu, mi ta bai tochi ku waste. Esei ta loke nos ta bai tochi kuné. Mi ta bisa bo sa awor aki, koe bo mester ta klarividente pa bo sa. Mi di un ekonomista sa esei. Un hende ku sikiera por manehá un kompania sa esei. Bo ta bai tochi ku waste e ora ei. Anto den e tochimentu ku waste ei, ora bo yega na e faktor real ku ta okashoná waste ei, bo ta bai bolbe tochi ku hende. Anto no, nos por hasi koi pasobra mi no keda bon kuné. Esei ta e kanser ku ta mata e pais aki. Esei ta e kanser ku ta mata e pais aki. Ya, ke mende pa bo sa tene. Bueno, awor nos a hasi esaki tambe. Laga nos ban mesora riba kosnan kayente. Pasobra hopi hende puntra mi, Luigi, kiko bo ta pensa di Mi tin rason di emblema kon minister ku tin un banda. Ami ta e persona ku Kos di tabata aki dia? Djaluna. Si ta djaluna djadomingo. Ku den entrevista pa kanal di televishon a buta tur e Tres aspektonan di e proseso di emblema aki ku bai robes. Bo tin aspekto desde inisio, ya, pasobra awor aki tambe a lanta un tur ku esta di ehekushon malu aki di e proseso aki ta purba tira falta riba par. Esei ta un otro historia. Sea ken a inisiá ki idea pa substituí emblema ku logo, e eskudo ku emblema, logo of whatsoever, e ehekushon ku a bai kompletamente robes aki si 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 bo sa por tira e riba e gobièrnu anterior. Pues e ehekushon di gobièrnu ke mi a basha awa Ku nepotismo, inkayu, friends and family, paisai ku tur tipo di porkeria tin tierra e sertamen aki. Pero banda dje echo un un aspekto ku desde inisio no tabata tin transparensia, informashon kla kiko ta e ophetivo, e meta, e proposito di e sertamen. Si ta otro eskudo mi ke, si ta un emblema mi ke pa remplasá un eskudo òf ta un logo, e no tabata kla. Pasobra ora bo mira splikashon, si bo riba un pòrchi, bo ta mira eskudo, pero hende ta papia di emblema. Abo komo gobièrnu, sigur esun aktual ku a disidí pa ehekutá e idea ei, bo mester a sali for di inisio, identifiká i duna di konosé ta kiko ta e Bo meta prinsipal ku bo ta en buska di un emblema nobo, anto e emblema nobo ei tin komo meta, propósito, supstituí e eskudo aktual. Pasobra ta esei ta e impreshon ku bo a duna, ta esei ta loke ku bo a bisa tambe. Pasobra al fin al kabo esta emblema hòrtá korumpí aki ku a kometé plagiat kuné a bisa no, nos tin ku ban perfekshoné. Perfecciona dikon? Pasobra al fin al cabo direccion ta direccion escudo bo ta bai. Ya ke men bo mester a sali bisa esei for di adelanta. Esei ta uno. Pasobra a mira ku no ta asina asina por yega cambia escudo pasobra si bo bin ku escudo nobo tin ku cumpli ku reglanan heraldico. Ma splika esei kaba un emblema no mester cumpli ku reglanan heraldico pero for ora un emblema ta sirbi e mesun proposito ku un escudo ta wordo considera escudo. Esei ta uno. Dos. E echo tambe ku a kometé plagiat. Plagiat ta froude. Froude ta otro palabra pa ladronisia. E mester ora bo kometé plagiat eigenlijk henter e asuntu aki a kaba. E sertamen tin ku wòrdu anulá. Anto e pregunta ta, mirando tambe ku den henter e kondishonnan di partisipashon bo ta mira tambe ku supuestamente e emblema ei lo mester a pasa Bureau Intellectuele Eigendom. Tin nos no tende ofisialmente di Bureau Eigendom mes ku nan a risibié, anto si nan a risibié ku nan a hasi trabou di verifikashon si nan a hasi si òf no. Ke men di tur esei ta vago ainda. Ke men di banda dje echo ku tin produktonan di otro hende ku tin di emblema ku no a menshoná tampoko derecho di outor, no a menshoná tampoko di propiedat di otro hende. A violá tambe propio reglanan di partisipashon di mesun sertamen ei. Sertamen ta bisa bo tin ku bin ku algu original, algu ku nunka antes a wòrdu usá ni publiká. Pasó ora bo bin ku algu original, algu original ei ta bai bira di gobièrnu di Kòrsou. No p'esei bo tin ku tuma distansia, bo tin ku waive bo derecho komo outor pasobra ta bai bira di gobièrnu. Ke mindi eseinan tambe wòrdu violá banda dje echo ku nos no sa si Bureau Intellectuele Eigendom a yega si òf no, te ku nan hasi trabou diskutiendo si òf no, kento kiko tabata e resultado. E di tres aspekto ta e aspekto ku nepotismo, friends and family. Ku ta kompletamente korumpí, no ta objetivo mas, no ta limpi, no ta hustu, tampoko pa loke trata otro partisipantenan. Sigur si tin miembro di famia den komishon ku tin ku evaluá su propio famia direkto, yu, subrino, whatsoever, kon ku bo ke mé. I tambe sigur si esun ku a ganador ta ligá politikamente ku e partido ku ta forma e gobièrnu ku a bini pa ehekutá òf ta ehekutá e propio sertamen aki. Mendi un pocho pocho kompleto, ke mendi tacha, mancha kompletamente. Ke mendi p'esei e proseso aki tin ku wòrdu anulá, tin ku wòrdu kanselá, tin ku wòrdu investigá. Gobièrnu mester responsabilisá kuantu sèn den kadena baina aki, baina dje echo ku den kansel'é. E persona ku a entregá algu ku ta hòrtá tin ku retirá esei, atendé ku Shutterstock. E premio ku el a gana tin ku duna bèk pasobra bo aseptá esei anke bo ta bai di akuerdo ku bo a wòrdu kompensá pa a hòrta kos di otro hende. Enton gobièrnu tambe ta bai di akuerdo ku hòrtamentu. Mester ta pa skapa tantu gobièrnu komo e persona. Esaki tin nada di haber absolutamente ku ningun hende personal. Nos ta bai mira kiko ta sirbi interes general di pais, estado, pa nos no tin ku haya nos mes ku claim despues miyonario ku nos no tin forma pa paga komo un pueblo ku ekonomikamente ya kaba ta den bon. Ya, ke mester sinti realidat. Awor e pregunta ta bin, kin lo tin ku hasi investigashon? Ami personalmente SOB? No. Bureau Intellectueel Eigendom? No. Nun di dos. Ni SOB ni Bureau Intellectueel Eigendom. E investigashon aki tin ku wòrdu hasi dor di un tersera. Anto no ta importá mi ku e tersera bin fe mas òf for di unda ku ta, e tin ku wòrdu hasi dor di un tersera, dor di un grupo kompania òf grupo di kompanianan òf institutonan ku den kua den e disiplina ku nan tin, tin spesialismo gráfiko, spesialismo di derecho di outor i tambe konosementu forénsiko, paso investigashon forénsiko tambe tin ku bai tuma lugá den investigashon aki. Ke mindi tersera No dor di SOB ni dor di Bureau Intellectueel Eigendom, dus bo kor Bureau Intellectueel Eigendom mes tambe ta forma parti di e proseso, di e kondishonnan ku nos no sa tampoko ke a pasa te ainda, pues nun di dos, pasobra mi no ta kier ku un accountantskantoor mester bai hasi e trabou ei, kaminda sigur bo mester tin konosementu i ekspertisio grafiko, bo mester tin konosementu i ekspertisio di derecho di outor. I tambe pa loke trata aspekto forensiko. Kisas e ultimo aña accountantskantoor por hasi. Pero otro dosnan lo tin ku buska spesialista tòg pa hasi trabou. E mende ta mihó un instituto, kompania, grupo, otro ku tin un kombinashon di e spesialismonan ei hasi trabou. Spesialismo gráfiko, derecho di outor, propiedat, oktrooi, etcetera, handelsmerk, handelsrechten i tambe aspekto forensiko, forensiko finansiero tambe. Ya? Pues mi ta spera mi ta kla ku esei. Awor mi ta bin pa e asuntu di e doshen mion. Ya? Pasobra esei mi ta ward'é komo chèri riba e bol na final. Nos ta ban p'e mesora tambe. Pasó Hopi hende ta bisa bo si, pero wak shornan. Laga mi ta hopi plain i franco den esaki anto mi ta hopi recto den esaki. Fe ora bo ta tira un kos den laria bo tin ku spera, no seguro ku e kos no ta korekto, bo tin ku spera ku tin hende, watchdog, Ku si ta kapta loke ku bo a tira, anto ku ta koregí bo si loke ku bo a tira i ta robes kompletamente. Awor sigur si henter e proseso aki a wòrdu tumá komo kankamenti saya, tiramenti lodo, esei ami ta partisipá den esei, mi ta partisipá si den informashon i konsientisashon ku informashon korekto. Esei si bon por kita mi di dje. Pasobra ora mi trese bèrdat riba mesa, Tur un caminda skini anchi punda cu caminda di saya cu tremendo di lodo a caba. Su berdad ta concreto. Ta mi berdad di bo berdad, e berdad di tres, e rand di e moneda. E ta bota riba papel. Anto esey ta wordo trece dilanti. Awor, anto esey tambe ta loke cu mas splica, pasobra n'e momento cu Sigur ex minister di Finanzas kel entonces pais Antiana Holandes a trese tema di doshe miyon ku trende bai kuminsá buska pa sa informashon. E minister mes a bai pidi su propio ministerio informashon pa aklará henter aspekto aki. A bin e ora ei dilanti, ya, a bin e ora ei dilanti un karta. Dor di sector directeur di Ministerio di Finanzas. Yes. Yes. Anto, carta ei, ta share cu bosnan, ta bisa bo lo siguiente. Ya, boso a mira e carta fechá dieskuater di oktober, siman pasá djabièrnè. A base di bo petishon pa loke trata e posishon di likides di Pais Kòrsou entre 2010 i kon a usa e medionan di e Belastingregeling Koninkrijk, mi ta duna bo akinan, señor Minister, un rekuento di kon e, nos bisa e di bon aki a wòrdu repartí. Nos ta papia kinan di mas o menos 105 miyon 162 mil 822 euro juli 2010. Esei tabata e sèn desmantelashon ora desmantelá Antias dies dies dies. E sèn di belasting di regeling Koninkrijk, BRK, BRG gelden, ya, ku Antias tabata kombini Antias. Pero na e momento ku a desmantelá Antias e sèn ei mester a wòrdu repartí den Esunnan ku a sigui teritorio insular di Kòrsou ku a bira Pais Kòrsou i teritorio insular di Sint Maarten ku a bira Pais Sint Maarten. I konforme kuenta anual di 2010 di Pais Kòrsou, Santo Mirei, Kòrsou tabata tin dies di òktober 2010 un montante di 193 mion florin likides. Pa 31 di òktober 2010, E montante aki a bira 436,7 mion florin. Anto Rento a spliká bo dikon een deel van het bedrag, un parti di e sèn aki, pues di e 436,7 mion, ta di BRK gelden. Ke men e diferensia entre 193 mion ku 436,7 mion, gran parti dje a bin dor di BRK gelden, ku tabata mas o ménos un Djeshete miyon florin ku a toka Kòrsou. Mira ki bosan ta bira riba esei. Mira ki bosan ta mira. Na yüli 2010 Hulanda a stòrt tres montante den kuadro di e pago aki di dividendo di e BRK gelden. Ya, pues loke a toka, loke a toka, ya, e tempu ei Pais Antillas pa ora desmantel'é a repartié pa Kòrsou i Sint Maarten. Ya over di añanan 2006 te ku 2009. Anto Hulanda por disen aki riba un eurorekening di aquel entonces Pais Antillanan Hulandes. E karta aki ta un karta di dos pagina. Ya, sa no mira e karta aki. Oké, bon. E karta aki ta un karta di Dos pagina. Esaki ta parti dos. Un beken ta bin riba esei. Pero huntu ku e karta aki bo tin un bijlage di shete pagina. Bo sa mira kaminda ta blou ei. Oké, bijlage un, bijlage dos, bijlage tres. Bo sa mira e? Oké, bijlage een, bijlage twee, bijlage drie. Bo bai aki riba nan tambe, bijlage vier, bijlage vijf, bijlage zes, bijlage zeven. Anto e karta mes ta bisa bo te ariba te aki bijlagen zeven. Ke men los for di e karta aki di dos pagina, bo tin un aneks ku ta konsisti di shete parti. Ke men di minimal shete bladzijde. Awor, huntu ku e karta aki, a publiká e karta, pero no a publiká e bijlagenan. Nos a sey ku lo ta sumamente interesante pa nos wak. Pero nos ta, nos ta sigui awor aki ku e asuntu. Bueno, pues e sèn a wòrdu repartí riba kuenta di, a wòrdu botá riba kuenta di aquel entonces pais Antiana Hulandes, pasobra mira, 46 mion 342 mil 734 euro, 16 di juli 2010, 45 mion 939, 23 di juli 2010, pues promé ku dies dies, promé ku desmantelá Antias, dies di òktober, i 23 mion 823 mil 149. Esaki nan a bin riba kuenta di gobièrnu aquel entonces, Antiana Hulandes. Di e montante total aki, nan ta sigui di 105 mion 166 mil 822 euro, mas o ménos 270 mion florin, 270 mion 584 mil 482 ku 29 sèn, ya, konforme palabrashonnan di boedelscheiding, ke mea repartimiento di bienes di pais Antias pa Pais Nobo Kòrsou i Sint Maarten, Kòrsou, Pais Kòrsou ta haña 75% di e montante aki. Na euro ta 86.375.116 ku 20 sèn, mas o ménos un 217 mion florin, ya, e ta, un beke boso anda mir'é. Sint Maarten a haña 25% di e montante na euro, pues di 105 mion euro, ku ta 28 mion 791 mil 705 ku 80 sèn. Ku einan a repartí e sèn di BRK di eks paisnan, tin na hulandes pa e dos paisnan nobo ku a sigui ku ta pais Kòrsou ku pais Sint Maarten. I ku esei a kumpli ku e tarea di repartí e BRK gèldnan aki. Awor nan ta bisa, nos a sigui pasobra ta loke toka Kòrsou e 217 mion florin ku ta 86.4 mion euro, ta esei ta importante pa nos den ter e kaso aki. Den ter e historia ei eigenlijk ta gewoon intro. Loke ku pa nos ta interesante ta kiko a hasi ku e 217 mion florin aki, ku ta 86.4 mion euro. Bueno, esei ta importante. Pa Kòrsou, Pais Kòrsou, Ministerio di Finansas a habri un kuenta na euro serka Banko Sentral. Ya, i a duna Banko Sentral, tempu ei di Pais Antiano Hulandes ku a bira Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, Ya, el a dun'é tarea, opdracht, pa e parti di Kòrsou. 86.4 mion euro, pues 207 mion florin, pa e stòrte bot'é ocho di òktober 2010 riba e kuenta di euro ei. Santu mira e number, un nuebe unu unu ocho unu sero binti. Awor e historia ta sigui. E montante aki a keda drumí riba e kuenta ei trankil di parker te 22 di mei 2022. Awor nos ta ban politikamente. Pasobra esaki ta un bèrdat. Anto si e ta pika, sòri. Bèrdat no hende por kambia. 22 di mei 2022 ta Gabinete Schotte un MFK tabata sintá. Esei ta historia, esei ta fact. Esei no hende por kambia. Pasobra Gabinete Schotte un MFK sinta di dies di òktober 2010 te ku 30 di sèptèmber 2012. Awor ta Luigi van Eijten a buta einan tòg? I mi ami no ta komprondé ta kiko ta inter e fanfare. Ami ta komprondé ta kiko ta inter e fanfare. Ta mi buta bo einan tòg? Pueblo a buta bo einan. Ya. Anto esei te ki nos ta konfirm'é. Gabinete Schotten sinta. Dies di òktober 2010, demisionario dikon Santa Kòrda a bini aanwijzing. Aanwijzing a yega ei shonnan dos di novèmber 2012. Krisis polítiko, aanwijzing dor di mal maneho finansiero. Gabinete Schotten bati ku 30 di sèptèmber 2012. Demisionario dos di augustus, 22 di mei a tuma lugar prome cu tur e fanfaranan aki. 22 di mei 2012, gabinete Schotten ta asina. E partidonan cu ta form'e, ta MFK cu ta. E partido di mas grandi, e partido cu a deliver tambe, e prome minister. Ain por haci nada, esey ta historia, fact. Ain por cambia. Bueno, nos ta sigui. Pues esey ta encerra cu 22 di mei 2002 bou di gabinete Schotte unu, minister di Finanzas di gabinete Schotte unu, tur hende sa ken e ta, convicto condena preso señor Jamaloodin, a duna opdracht pa buta 50 miyon euro kitie for di e kuenta ei, boso ta kòrda e kuenta, e promé kuenta ta ei, un nuebe unu unu ocho unu sero dos sero, bo make over riba un kuenta di Girobank, loke nos ta yama un CMA rekeningnummer unu unu sero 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 dos sinku di Girobank, ya, di Girobank ta ei. Di pais Kòrsou, pasobra Girobank tabata e banko di kas, e banko di kas, e banko di gobièrnu di Kòrsou. Anto nan ta bisa bo ter aanvulling van het saldo in verband met de betalingen van reguliere uitgaven en uitstaande verplichtingen. Pa yena, na papiamentu tradusí, pa yena e saldo en kuanto ku pagonan di gastunan regulario i kompromisonan pendiente. Oké, bon. Kua t'e gastunan regulario ku mester a paga? Nos no sa. Minister no publiká e bijlagenan. Pasobra ta botá den bijlage vier, te aki nan ta bisa bo. Anto ta kua t'e kompromisonan pendiente? Nos no sa, nos no mir'é. Pasobra ta botá den bijlage vier, anto e minister no a publiká bijlagenan. E pregunta ta, dikon e minister no a publiká bijlagenan? Anto di bo mes ta duna pueblo espasio i kuminda pa kuminsá spekulá. Si nan a bai den Fundashon Divi Divi? Si nan a bai pa consultant amigu? Si nan a bai pa paga hür di edifisio komo fabor polítiko? Nos ke sa, minister. Pueblo di Kòrsou ke transparensia. Nos ke sa e bèrdat. Ok, di 86.4 mion euro a kita 50 mion euro pa paga gastunan regulario i Compromisonan pendiente. Ke men, si ta bon a sobra un 36.4 miyon euro. 50 miyon euro ta 125 miyon florin e tempu ei. Ke men di 217 miyon florin, 125 florin a bai 22 di mei pa paga e loke ku mi a bisa bosnan. Ke men si ta bon a sobra un 25, 25, si, un 25 miyon. Anto nos ta ban wak kiko sobra di 95 miyon florin ku ta un 36.4 miyon euro. Ok, het resterend bedrag riba e kuenta ei di euro, kuenta un nuebe un un ocho un sero dos sero, t'ei 37.4 miyon euro, pa ta eksakto, 37 miyon 375 mil 116 ku 50 sèn. Werd door het Ministerie van Financiën op een maandelijkse deposito geplaatst van 2012 tot 2015. Ku Ministerio di Finanzas a tira e sobrá sèn ei riba un deposito mensual ku a keda drumi entre 2012 despues di 22 di mei ku nan a kaba di saka kita lanta e promé 50 mion euro ku a keda drumi 2012 te ku 2015. 2015 nos a kaba di kua gobièrnu ta sentá, white man. Nos ni nada di haber ku ei. Partido Hel ni nada di haber ku ei. Partido Hel a yega na mando te 2017. Bueno, vervolgens had de overheid wederom te kampen met liquiditeitstekorten. Ke men di atrobe gobièrnu a ñe ku deficit, den kaso ku deficit di likides, i 30 di novèmber 2015 un montante di kasi 14 mion euro, pa ta eksakto 13.997.000 euro, ku si bo kont'é na florin ta mas o ménos e tempu ei un 35 mion florin. Nan a kit'é for di eurorekening na Banko Sentral, stort e riba e CMA-rekening di Girobank. Anto nan ta bisa bo atrobe, ter aanvulling van het saldo. Kua saldo no e no sa? No e no sa kiko e likiditeitstekort ei ta pakiko Tabata tin un likiditeitstekort. Kiko okashon'é? Ta kua ta e gastunan ku mester a wòrdu pagá pa salder, pa nivelá buraku? No e no sa. E ta den bijlage vijf. Awor, ta straño pasobra bo sa base ku mi e som. Si mi kita 14 miyon mas o ménos for di 36.4 miyon, Kuantu tin ku sobra? 19.4 miyon mas o ménos, tòg? Òf no? Òf mas? Òf ménos? Sigur 22.4 miyon. Ke mende mester a sobra 22.4 miyon mas o ménos despues ku nan a kita e 14 miyon euro ei for di 36.4 miyon euro. Awor, straño ta, paso esei bo no ta mira den e karta aki, ni e splikashon. Anto p'esei ta sumamente interesante tambe pa nos wak e bijlagenan. Ku nan ta bisa bo ku despues ku nos a kabi lanta 14 miyon, Hierdoor werd het depositobedrag verlaagd tot 14 miljoen. Ke mente si ta enserá ku di e supuesto 22.4 mion ku mester a sobra, 8.4 mion no hende papia dje. El a verdamp. Straño. Unda ta? En geplaatst op het deposito van een jaar tot november 2016. Ke men di, di 26.4 miyon euro, 8.4 a verdamp, a sobra 14 miyon euro, e 14 miyon euro ei nan a tira atrobe riba un deposito di un aña te november 2016. 8.4 mion euro shownan, Bisa bo sa awor aki for di kabes ta mas o menos binti pa 21 mion florin. Ok, laga nos termina, pasobra nos ora yega kaba. Al fin al cabo, uiteindelijk gaf het ministerie van Financiën, Ministerio di Finanzas duna e mandato, opdracht, instrukshon pa sera e kuenta aki dieseis di desèmber 2016. Nos nos no ta te tempe, partido el no ta te sintá. Lo yo bisa bo tambe ken ta e gabinete. Uy man, nos no ta te. Nos sinta 2017. Om de rekening, om deze rekening op 16 december 2016 op te heffen en het saldo over te boeken op een hoofdrekening bij de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten na Florin Antiano ter aanvulling van het saldo om vervolgens de verplichtingen van pensioenen aan Algemene Pensioenfonds Curaçao te betalen. E men dor ku bisa ku un djes kuater mion a bai pa kubri buraku di penshun ku gobièrnu mester a yena na Algemeen Pensioenfonds Curaçao, APC, bijlage zes. Nos mira bijlage un poko. En bijlage zeven treft u een beknopte cijfermatige overzicht van het voorgaande. Oei! Mi ke wak eseinan. Awor, e simpel echo ku a puntra e minister, entonces si ta konsiderá echo ku den kuadro di transparensia pa pueblo di Kòrsou i pa falta di informashon ta puntra pa bijlage. Pasobra e bijlage bin ku e karta, dikon a publiká e karta pero no a bijlage ku a bin kuné. Ta puntra unda e bijlage keda, entonces nos poniendo ku esei ta wòrdu konsiderá Ku ta hasi frafelo òf ku ta bati, so be it! Pasobra nos ta si'e i ami ta si'e pa transparensia ku a propagandá durante kampaña polítiko i pa pueblo di Kòrsou por ta bon informá di kiko a tuma lugá ku su plaka. Pasobra BRK gèlden ta sèn ku ta pertenesé na Estado, anto Estado ta pueblo di Kòrsou. Nos tin derecho di sa kiko tuma lugá ku plaka di pueblo di Kòrsou. Anto si pa esei ta hasi vervelo, ta bisa ta bati, ta negativo, bo ta duna chèns, bo ta envidiá, so be it, kin mi tin ku nes? Pasobra mi tin interes di mi pais i mi pueblo na promé lugá. Esei ta loke ta satisfasé mi. Ta satisfasé mi bo partido, ni bo interes, ni bo san interesnan personal, ni bo san ke hasi, bo san ta hòrta, esei si ta interesá mi. Mafia. Pasobra mi por laga e pais aki keda hundi, para un banda sin ta wak sin hasi nada. Anto nos tur ta bai sa waka. Pasobra mi no por hasi esei. Anto mi no ke hasi esei tampoko. Di para un banda keda laga wak e pais bai sa waka. Pa bo san yena bo san saku. Di friends and family. Ku kampaña mionario populista, tantu sèn den blema ku stupides. Ku 200 miyon ku un hende no sa ke a tuma lugar kuné, ta bin gaña despues tambe ku no a fia. Tur hende sa bon bon bo sa a fia 1.7 milyard florin pa paga Hulanda 30% di 5.4 milyard florin ku mester wòrdu saneá, 70% Hulanda a sanea. A palabrá ku nos lo sanea 30% bo es paga bèk anto pag'é pa medio di emití sinku bono. Ora bo emití bono ta fia bo fia. Basi debe, anto banda djesei tambe ba fia pa kubri deficit riba presupuesto, paso a bisa bo 50 miyon nos ta permiti pa bo tin e deficit, pero pa surpasa esei den dos aña tin 160 miyon, ke men di sèn ei diferensia ei ta ken bo ta kere mester kubri, ku kiko mester a kubri, ku fia kal? Ta sèn ku mester fia tòg ta debe bo ta traha ora bo ta fia plaka òf bo san sa? E men di pa tra debe di 1.7 milyard, pa tra debe tambe pa kubri deficit riba presupuesto, sigur un buraku di mas ku shen miyon florin, 110 sigur di loke a wòrdu permití pa no konta en total 160 miyon. Disiendo pais a kuminsá ku schoon lei i bo maneho presupuestario responsabel ku disiplina, maneho finansiero? No. Ei bo maneho deskabeyá, traha debe, fia plaka, baña aanwijzing. Anto awor yo no fui. Ta ken bo san ke ta un hasi? Ami no. Otro hende kisas, hende ku ta bai bo san tras. No ami. Pues, pa rekapitulá, t'esaki ta e bèrdat. T'esaki ta e bèrdat. Anto awor nos ke mira e bijlagenan. Nos ke mira tur. Transparente, kurason ta bati pa pueblo, batié pa pueblo awor aki. Mustra nos kiko tuma lugá ke sèn, kiko tuma lugá ke bijlage. Bueno, masha masha danki, mi a yega mi tempu. Danki pa tur ku a sintonisá awe. Laga nos bisa te otro siman djason 26 di òktober atrobe un ora i merdia ku Dios ke nos no ta nan sigur ku no. Nos a mester mira. Felis tardi, kuida kurpa.